unboxing blind box. Pak, tunjukin dulu ya, saya mau yang mana? I want this and this. Pak mau yang ini guys, dan aku mau yang ini. Yang 4 ini 1, 2, 3, 4. Dan ini ada cotton puff, strawberry oopsie, gold elephant puff, and taro paste bunny. Oke guys, sekarang kita unboxing ya. Bagus banget. Ini punya adekku guys. Lucu kan guys? Aku dapat yang ini loh. Namanya latte wufu. Ini lucu banget. Bisa sekali. Help me, Jen. Ya.